Ламотнень туртов пильгеоскась те аволь ансяк пелькстамо, те эрямо. Норов физкультурань шумбралгавтомань кудосо ютавтовиця налксематнес пурнавсть ниле командат, Кочкурвеле, Семилей, Сурвеле ды Луховка. Пелькстамонть арсицясь-пурныцясь, Семилеень администрациянь прявтось Александр Кудашкин. Весе бажить улемс васенцекс. Ну, васенце местась хоть вейке, но бажамс весень ули, весе стараить как можно больше чавомс голт и улемс икеле. Что футболось сон игрась истямо популярный, а те еще, чтобы улевсь седеяк популярный, чтобы больше ломать, задействовать те мероприятия, мероприятия, чтобы ломать не бажаволь, как можно чаще сакшномс фоков, ну, зярдо работать и заниматься именно те пары тевсэнть. Бажатам, чтобы молодежись сынст свободное времянть ютавтовольть именно физкультурно-оздоровительные комплексы. Васенце налксемасонть вастовкшность Сурвеле ды Луховка командатне. Тесэ седе виевельть омбоцетне. Михаил Аношкинэнь налксицянзо пансть ламо оскат ды изнясть вете-вейке счётонть марто. Весе игроктне покш настроения марто састь и налксеме. Саранскойсэ участвуем, вот, и Чалков якинек. Те годны минь заняли второе место чемпионат Республики Мордовия. Вот, команда университета минек. Омбоце налксемасонть эсь виест невтизь Семилеесь ды Кочкурвелесь. Васенце пелькссэнть вийтне вейкетельть, ансяк седе тов азортнэ лиссть икелев ды изнясть, ниле вейке. Колмоце тарканть кисэ пелькстасть Сурвелесь ды Кочкурвелесь. Ламо шкань перть васенцетне мольсть икеле, колмо вейке, ансяк меельце минутасто Кочкурвеленсетне пансть кавто оскат. Изницясь ливтевсь ансяк пенальтинь чавомань коряс. 9-9 счётонть марто изнясь Сурвелесь. Прявт налксемасонть васенце тарканть кисэ пелькстасть Семилеесь ды Луховкась. Ашо оршамосо инжетне налксесть превейстэ ды бойкасто, покш мелень путозь. Сынь сеске лиссть икелев ды седе тов пряст эзизь максо. Изнясть вете-ноль. Тесэ пек виевстэ невтизе эсь прянзо Александр Прытков эрзянь цёрась. Эйкакшпингестэ саезь сон свал осканть марто. Поладынь налксеме Песня велес, Куча Тренер с первого класса саимим и уже протяжении 15 лет налксинек Саранского районсо и Саранской команда. И, конечно, максот возможность. Сейчас, наоборот, минек велесэ кияк просто а макс машина нельзя просто арась возможность лия ардомс. Мы сейчас карман детской футбольный тренер, и как-то вещи юту Просто я их заинтересовать не тем, что футбол тебе интересно играет, с очки, и все. А остальное, что вот, я, конечно, не очень очки, например. Ну, якинь Самара, и то, что очень ламо, и, конечно, Марту тренеру, и, конечно, просто Мартус на как-то видите улемс, теке тонь шишка и как же. Сынь вещи интересны, сынь каждая тренировка, сакшны по больше 15 человек. Свал вещи интересные, знал футбол все. А и некоторых я вообще еще раз научил, то, что мы даже душу вадря футболистов. Пелькстамонь изницятне ды призёртнэ казезельть шнамонь конёвсо ды ярмаксо. Курок тесэ карми ютавтовомо од пелькстамо ды весе тагояк кармить ваномо вечкевикс командаст мельстуиця налксематнень. Александр Данильчев, Кулят.